Eight. Kha. Gonde. Corona. Gwnang ta no. Oro 30,000. Tini rang goni rijakmani karon kha chwng tini kaisa manwi nahana naio. Manwi bolte chwng video khainani manwi no. Teisa quality rok kaham khe nugwi manai norok. Tongri. Amo tabuk chwng sayako, chwng tabuk thangte thangte nugwino tam manwi. Eda? Tabuk sayako amo kaisa secret kota. Norok video nuk manai, omo chini tabuk chwng o second channel KSF vlog o chwng tabuk chini vlog danai, hwnkhe chwng bahai khe chini video no teibo improve khainai, amo twi rok chwng tabuk salai tongo. Hwnkhe rang bo amo no phungla rang bwswk, bwswk tong oro? 30,000. Hwnkhe chwng tabuk o 30,000 bai tam manwi naha norok nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk thanglainai, gari bai sima thanglai bwle. Gari bai ma thanglainai. Haiphano khe choyawi nai tongdi. Chwng teibo kaham kaham norokno vlog phunugwi tongo. Jotono hambai, abono chwng norokno manwi naha phuru chwng teisa khaiwi phunuk pirano. Hwnkhe chwng tini o rangno bag ma tanglai de heda. Hwnkhe moros ma danai, amount kwbang le. Ulo khe biyang biyang khogwi thang khe je manwi asai thangmani ses wngkhanai. Nai nai bidi. Tabuk a manwi no nahana thanglaini ko rang rok dalaijak bego. Hai bai rok, je chwng norokno chwng je thana phuru samani manwi nahana hwnmani, a manwi chwng naharwi sokpai kha, tabuk sokpai hapai lai drum nogo, o manwi khe ko. Ko. Rode Wireless Go 2. Heda. Hwnkhe chwng omo online se ma rwsio, offline o maliya. Hwnkhe chwng Agartala town o se thangwi mana hai se. Oroni pin code, tabuk Khumulwng ni pin code o omo sok paio, mane cash on delivery ya ta heda. Hwnkhe motor stand ni rwi se, erpore se aro thangwi se nahanani, hwnkhe bo kisa leri thanglaikha. Hwnkhe aro chwng shoot khaiwi maliya vlog, tamo hwnmale belai gari rok kese kese, hwnkhe camera rok karinani tamjani heng hwnkhe ba. Hwnkhe am bagwi chwng nokno amo ayang o town o thangmani phunuk maliya. Phunuk maliya. Hwnkhe tabuk norok je mic o je khwnai tongmani omo wngkha direct inbuilt camera je mic ni bai khwnai tongo norok. Hwnkhe chwng nokno omoni tabuk iko omo. Chwng tini je manwi nahamani. Manwi nahamani. Omo baino chwng tabuk chini next video omo baino chwng sound record khaisinai. Hwnkhe norok quality bomtwi saimanai ang no chwng nokno tabuk phunukgwno. Hwnkhe norok naisinai di iko omo tinta manwi iko. Tei cable rok. Tinta oi bini price wngkha 30,000. 30,000 mane 29,900 85 taka. 61. 61. Hwnkhe chikon chikon kaisa 10,000 kwlai tongkha. Iko nai nai di. Kaisa 10,000. Kaisa 10,000. Mona mwchang nala match box khai. Match box khai mona mwchang. Bosa swk dam. Tar nangmani manwi hwnkha hwnkhe. Bisi ego chikon sa sa 10,000. To rang bai phok bisi khibi ma bai bono. Hwnkhe amono friends song, nokno sana muchungo. Chwng je video rogo, chwng je ad eba sponsor, chwng je manwi khaimani. Aro je chwng kisa misa ajimani, ei omoni pholno omo. Hwnkhe norok a jaga o kwbangma borokno baksa tangwi khai je saimaya rok tei ko. Borok sao tangwi khai amo hai rok tang mama sa. Kwcharo kwchar tang basa kwchar sa basa sa. Tang masa hwno. Chwng a brand ni hoite chwng rang kisa misa mano hwnkhe chwng iko mo hai product rok tei manwi rok ajibo ta. Karon bui hai to niji rang puisa subai painani bo chini aswk khom ta kwrwi ba. Anti am sponsorship phaima rok bai kisa kisa a khaiye manwi paio ta ko. Hwnkhe chwng nokno teibo nokni bagwi se chwngmo, jate teha quality chwng tabuk sound recording bo tabuk kaham mankha, hwnkhe chwng omo to motamoti range kwbang. Tabuk bwswk amo oro naini je kho, norok YouTube o thangwi review rok nai mano. Hwnkhe bini range kwbang, bini wireless tai se, hwnkhe oro chwng amoni bagwi chwng khorang bo kaham khe norok khwnai manai, tei video quality bo chwng nokno teibo kaham khainani bagwi chwng omono nakha ta tini. Hwnkhe tabuk norok to chwng je field o je samung khai tongmani video production eba short film, film phano wngthung. O field o makhano kunu manwi phano dam kwrai kwrwi. Tabuk camera romdi 40-50 ni hoite nwng ayang lakh der lakh swngwi nai, dam swngnai kom swngya. Nwng camera kaham nang thangkhe. Tei gimbal tongo, 20,000 rokni simino nwng DSLR mirrorless rokni nanani hingkha khe 20,000 ni theke suru khainai ang das dam 40-50 ni phano nwng nai mano. Hingkhe nwng PC kaisa kaisa build khainani nwng 50,000 ni simi nwng ayang 2.5 lakh, 1.5 lakh jesphano nwng ayang thang mankha. Hingkhe aswk kwbangma khoros wng tongo. Hingkhe chwng amtwi kisa misa chwng sponsor naiya khe chwng bahai khe khai mano ba. Emon bagwi hai langkha jino baksa je chwngno chajakya wngnai rok je a jaga o omtwi ta khaidi hai khaidi hinwi chwng tai kunu khainai kwrwi chwng ma khainai. Chwng o jaga chwng samung khai tongo jinis chwng ma khainai. Chini tai kunu income source kwrwi chwng je YouTube ni hoite je mamani amo bai chini kaisa kaisa chini film kaisa kaisa tabuk short film khai thang chini 10,000, 15,000 budget nongkhorwi thango. Chwng bomtwi khe cover up khainai ba chini team bo kotor buini hai chikon chikon ya. Hingkhe next o chwng teibo se kotor yapri nanai film o bo chwng khainai. Ani direction bai ang film khai kota bongno norok nukha na jaga jaga o. Mane film rogo norok nukha na koyekta duita tinta film tai album rok buini direction bai mang borok khai tongo. Phiya ba ani direction je ang bongno je ani sago je ang bai je tabuk bai 4 bosor rok no kahai wngkha na hai 2017 samung khai tongmani. Ani mote ang ani je mote bongno je acting nungmani amo ang phunuknai, ang film o direct phunuknai, tabuk to phunugwi tongo, haiphano aphuru ani script norok to tabuk oro nugwi no mankha na bomo hai. Erpore bongno twinai ang film khainai, aphuru teibo chini manwi nangkho, kaisa kaisa stand slider rok bo 5,000, 6,000 kom mani no quality kaham nanani hingkha khe. Hingkhe yang bagwi norok chwngno haikhe support khai tongdi. Chwng omoni test bo chwng nokno khai phunukgano. Khai phunukgano. Khwnai nai di sound quality rok bom hai. Direct. Agini sai tak taisa khwna togo khorang. Taisa serai serai khenai manai ta. Hingkhe video quality bo oro kaham phunuknai plus omoni sound quality bo norok saimanano bom hai khe improve wngkha. Hingkhe chini next video routine phai tongo. Hingkhe tabuk sombar mongolbar rogo chwng se chaitogano aphuru rwnani hingkhe aphuru no omoni quality norok aphuru aro bo nukman Omoni quality chwng aphuru o bai khainai obo use khainai ta aphuru. Hingkhe chini mo to norok jotono saimana KSF Vlog chini second channel. Chwng oro tabuk dui hoite ek bosor ni swkang no ang oro vlog khainani hinwi uansukmani. Hingkhe chwng somoi kwrwi somoi rwlai malaya. Ek khe malaya wng thanglaio somoio amoni bagwi chwng khailai malaya. Hingkhe tabuk uansukha chwng oro bo haino channel kwlai tongma sai chwng oro bo koyekta location naitugma rok khailaino. Khailaino. He da. Hingkhe oro chwng norok vlog nai manai, norok jodi subscribe khaijak khe khaina di, tai bell icon no click khaina ta pokdi, hinkhe le notification thangla. Hinkhe chwng tabuk mo test khaina lai. Test khaimani phunukgano nai tongo, soyawi. Chwng to tabuk kisa sound rok check khai phailai khe norok phunukna hinwi mani chwng hai hai tak taisa phirogwi phailai phikha. Sound bom hai jen clear wngkha. Besa. Ya kalai sa. Tabuk se tongmo sa. Oro phaiphuru to tong. Tongo. Ta mic kwtal paijak. Deri pere pere puk tokra. O bini sound quality bom hai. Tabuk norok chini next video norok omo hai kheno. Sere sere khe khwnai manai. Sere khe khwnai sinai. Kwbangma no baksa chini ro bwrwi actress rok no hinjeno ta acting khainai rok bongni khorang belai lem. Somoyo khwnai rok chwng thango chwng bointa sai. Last o chwng review khailai phuru khe camera o. Tabuk om hai tei wnglak khwrai serai kheno chikon phak phak satung khorang serai serai khe khwnai manai tabuk. Hwnkhe norok chini next video sombar mongolbar no phaini. Mane phaini to hwnwi ko sure ya kho to bo. Wansok laijak ta chwng. Wansok laijak. Aphuru rogo dati upload da khai mano hwnwi. Hwnkhe tini ni vlog aswkno, vlog le tamo wngkha, omo kaisa ko hasing thaisi product review hasing thaisi. Hwnkhe mo to chini kaisa chini ko chini channel ni bagwi no manwi wngbo hwnkhe ba. Hwnkhe amoni bagwi chwng nokno tini kisa ma saka. Hwnkhe bwskango norok direct out ni vlog rok eba chini je making, making phano chwng kisa interesting khe sramnai. Jate chwng khailai phuru bom hai osubida wng eba sabo bom hai tamo tei kwbangma phunukjaknai tong bwle chini amono chwng phunuk maya. Hwnkhe amono chwng phunuk lainai. Hwnkhe norok omo hai kheno chini channel omo hai kheno chwng support, norok support nango, chini nong support chwng nango. Hwnkhe chwngno omo hai kheno support khai tongwi chini first channel je Kokborok Short Film channel, norok amono bo subscribe khainai, phat phat 3 lakh kari rwnani kisa chaitok lai. Chaitok lai sidi. Karon chwngbo nong support kwrwi khe chwng kung mungsa pa kwrwi. Tabuk phano je aswk jora agugmani nong support bai agugwi tongo. Tabuk chini o KSF Vlog channel no bo je subscribe khaijak rok khaina di, bell icon sina ta pokdi. Hwnkhe le notification sokgwlak. Hwnkhe tini bagwi aswkno hambai. Jotono khulumkha.